Ini nangko emotion pen wang nangko. Suwi mah. Nah lepon nang boho, lasar boho. Boro ya sa. Tiga. Kini tu me, lapor nang me ya, lapor nang mana, cuma hoi kala, kira asar hei ye, boroi mana, boroi, kira, kira ek me, dos, kuan se poni, cuma sen diko lah, lapor me, lapor kuho, kopi lagi, helu, lapor kot helu ke ha, helu ke tok tang lagi helu, oh lapor pon, lapor pon. 20, 30, 40, 50, 60. Kau nak apa ni? Ini, kami tin dia. Kita apa 10? 50, 60, 70. Lapi ho. Lima. Nah, puni calon mah. Thank you.
lapi porno di kau ha. Ni sini non scan lah bukan ke? Siapa test non? Kalau masih test siapa? Ampar room tu dam. Clip benda ni tu nengah lagi. Lepas ni. देने से दिन भर पंकिंग कर भी सहेगा पूरा दिन भर कितना पर भी आने से कितना था 30 हाँ 20 चलो चलो 30 ना बहुत निकाल तभी नहीं क्या गिरने में तो गिर नहीं सकता निकालने में नहीं सकता
बाद में आएगा फिर। Absolut. Nang ikan. Oh, ada rundam horon. Lihatlah lonlam dari diem lah. Apa boleh sunat? Tunggali. Apa boleh sunat? Nang hupu ben wang poma penuh.